Putono nugui norok jotono wan sukui tong khana o chula masa sukbai markhai bujak khana hinui phia ba obo borok bai bujak mania obo kaisa boot bread bai bujak manisi o kokrong khanawi norok kobor de hinui tongbai khana kobor de obo hairok ongui tongnani hinui phia ba baksa baksa belai kheno viral ongui tongmani o photo rok no social media bai sarbrum kwrwngjak rok to nugui saino mantong khana obo belai kheno viral ongjak boot bai bujagui obo hai deramung wngmani footage rok bo nukha chwng kwbangma jagao no hinkhe tini omonon tui no chwng sana thangui tongo hinkhe tini saiman lainai chwng o boot bread ni atma sabo tei tamni bagui o chula bujak khana oboni uklok ni kahini chung joto saiman lainai hinkhe saimanani swkang norok ani channel no subscribe khlaiya ko hinkhe subscribe khlai ready tei ani subscriber rok no bo ang kaisa koimung ani video no naiwi simi taklangni please chajakma chajakya comment khlai sadi tei chajak kha hingkhe like khlai thangdi amsukno hambai tei chajakya hinkhe bo dislike no khlai mano hinkhe tini video senglai sinai o chula je bujaknai bini umor tabuk 35 বছর tabuk wngkha 35 বছর wngui paikha bini umor tabuk ni sai 10 বছর swkang bini joto dol rok kaisa factory o samung khlailai tonglaio tei mo chula ni background ni kok no sana thanga hingkhe bo wngkha bihar ni panipat ni tei bo a factory o samung khlaina hinui no thango phiaba aro thaya swkang hingkhe bo kuno saimania o factory rogo samung khlailai tonglaio hinui bini dol rok koimung bai no o factory o phaidi kaham no salary rok mano samung khai nogorogo bo rang pathogui tongmano tei nini income bo wngui tongmano hinui bini dol rok no hunma bai bo aro thangui samung khlainani bagui thangka a factory o bini dol rok bai baksa tei bobo phaibai kha tabuk khe bini dol rok bai tei tabuk hingkhe kam rok khlainani bo chenglai kha borok but bini behavior rok hingkhe kubuni borok slai onek no juda bo tabuk katal tei cheb cherai kho 20-21 বছর ni cherai tei bo a factory o samung khlainai rok bwri rok no bo ar jagao bezal rok khlaio borok no bezal khailaio tei o chula 21-22 বছর hingkha ba bisi umor bo soksugya ko aboni bagui bini bwkhao feeling phalang aboni bagui o bwri factory rogo samung khlainai rok no chersar khlaio tei bini mokol hamia nojor hamia bai bo amsukno nasigo a bwri rok no tei a jagani koyekjon bwri rok bini bagui complain bo rikha a jagani factory ni malik rok no tei a bwri rok tamo complain di hinba bo hamia nojor bai nasigo tei hamia isara rok khlaio kun furo hingkhe saijong furo rok manjakha hingkhe bo bai romphrenani chesta obo hairok bo khlaio hinui saka bini malik no factory ni malik rok no bwri rok joto pal khai mililaioi factory ni malik bo bono obo hai nukphano samungo belai kheno khawar mani nukmani bagui ati kok rok no ignore khlaika 1-2 bar hingkhe bwri rok samani kuno no khunju kayawui ignore khlaika tamni hingkhe bo samungo belai kheno khawari samung khlaio buini slaikhe kunungya himdi kunungya botabuk cherai siko kunungya tabuk norok abono khelta khlaidi omo hairok hinui aroni malik thamoka phiaba salsa hingkhe khoroksa bwrwi bo saijong no a jagao washroom ni bagui thangui tongo washroom o abono nugui o bwrwi no nugui o chola bo bini uklok utonodon thangka tei thangmani yagulo hingkhe bono romphrenani chesta khlaika o chola bo tei a jagao o factory o machine ni awaz amsukhe kwbang wngma bai o bwrwi ni khorang kebo phano khwnaya chirik bo tei aboni kisisa minute ni ulo kheno bongni chana nangnani time wngkha dipor jorao tei ar jagao je machine pung tongma bo jotono baksa borokni leisure time wngui jotono off kha khlai jakbai kha mane 75% obo hai off wngkha kisisa hingkhe tei baksa tor regular no pungui no tongo hingkhe tei ar jagani bwri rok baksa khe borok yak sunai baksa khe washroom o thanani bagui borjak thanglaikha thangmani ulo kheno washroom digi o thangmani ulo nukha o chula o bwrwi no joborosti romphreina naimani tei khoroksa bwrwi obono nugui tongui
kaisa latha khojawi bini bokhorok o cholan bokhorogo phanke gorowi bui rikha o jarao tei joto borok no o khorang no khwnawi chirikmani khorang no khwnawi o bwrwi rok ni khorang khwnawi joto borok no a jaga o thangka tei joto borok pal miliwi no bono belai kheno buo ekdom last khai khiklai reo a jaga o tei malik bo amsike warning rimani yagulo bo omo hai tomong ungma bai malik bo bono tabuk hingke ar jaga ni tiklai fataro tiklai ri kha nang tei samung khlai manglak o jaga o hinui tei aboni yagulo bo ar jaga no pani poto tongwi tongo tei bo ar jaga o bare bar phaiwi o malik no map sanpayo phiaba malik bono naraknani soiliya naidi nang tabuk jelose dal ni jakka guri tonghamu phiaba tabuk nono jung jelo daya kunung oro tei samung ma khlaiya hinui bono bujogui saka nang tei hamna mujung bo oro habui manglat hinui hingke kaisa kok sana mujung norok no o story ni bade ani background no belai kheno tok rok pungui tongkha norok abono ignore khlaidi tamni hingke parao tongma ba abo hai nai no aboni bagi norok ignore khlaidi tabuk hingke buskani story norok khnadi kahamke aboni ulokhe no malik bono hajar koimung baibo bono naraknani soiliya tei aboni ulokhe no osula bo wansuka bini ijjat tei bini man somman rok no naiwi tei bo tabuk jerei jorao jel rogo hamna muchungya aboni bagi no bo tabuk hingke wansuka o jaga ni kutului bini parao thangsinai hinui hingke phiaba bo nogo thanani wansuk pano se afro bo lama no tongruka tamni hingke bo tabuk nogo thanga hingke nogo tamsi hini sainai tamuk tangui ar jaga o kam khari jaya tamsi hin sainai nogo omo hai korok no sana hingke belai kheno lasime sincha opman buri khorok sana romphrewi si ar jaga ni tklai ro jago hini sana thanga hingke belai kheno opman ongna hini wansugi ar jaga no botongkha fatar tei bin dol rok bo belai kheno bujok jakha thangsidi nungno thangsidi oro tongkha hingke tebo bejal ongna hini phiaba bo okok rok no maniliya nogo thanga hingke tei bo bini man sonman tonglak nok ni borok no tamo sanai hini ar jaga no tongui tongkha hingke omo hai ke no din kolongma lai thangka salsa din phaika afro bini malik gari bai kaisa jaga o thangui tongmani phiaba o gari bai thangma jorao bini gari bwskango achomsa bikhari khorok sabai thutai rikha bini gari bwskango afro malik bo bini gari bwskango sabo thutai re phaika hinui rang naharui gari ni aina khulugui rang yafarui tongmani phiaba afro nokha tei a kobor saka malik hinui amo hai kok saidongha hingke tei nangano siniliya de ang ronok si hinui chelani bumung kha ronok po tikhlaijangmani tei malik bo o jorao o borok no nugui ronok no nugui purano belai kheno wana jagi thangka hai mode ronok tamung khala nang hinui o belai kheno wana jak thaka bikhari ni besin harui tawke berai tongmani nugui belai kheno wana jakha malik bo a jorao wansuka je bono rukhlai rohormani obori bagi de obo haing khana ani aro narga hangke o kobor ba masai manengyangui thuisi thangano bala obo hai kogrong no wansuka aboni bagi malik bo phaidi nung khana no hoite ani aro samung khlainani phaidi phiaba nung tabuk hingke deo eba kheba salo khlai mangala nung tabuk khe nachibo phaidi horni jorao sinono samung rejak nai hinui aboni bagi a ronok saka au malik ang phainai horonong hinui tamo hingke bo phaika knife sipo knife sipo hingke ke uphono buri rok horo samung khlaiya ar jago chela rok simise khorok nui samung khlaio ek bosor jora tikhe belai kheno khawari no samung khlai tongkha ang kaham nongui thangka agin hayeng liya obo haike belai kheno khawari no samung khlai tongkha tik khai khlaiui aboni ulokheno bo thangka bini gawo eba khipe bini parao aboni yagulo kheno parao thangmani yagulo bumbo bufa boibo kai rejakha buri masanai kai ribani o yagulo kheno bini bwsarok bo asaikha bwsarok asaiba bini yagulo kheno bwsabutui no nogo kabui bo teisa hai bini samungo no kifil phaifika factory o bini bihingno tubui phailiya ni karon hingke bini buma bufa tongo nogo naikolui tongthun tei bwsabutui bo tongo tei a jaga no tongthun hinui kabi phaikhe bo factory o samung khlainani bagui
Hingke haike no bo din katogo salo hingke bin bihibai kisimisa kok sawo tei horo hingke samoro khlaio tei salsa haino din do katogoi thango tei salsa hingke bini dolok joto pal ke milioi biarong nunglaio tei bo haino hai o biar nungma jagao sowoi na jago nungbo nungdi hinui haike no bobo borok bai asukte biarong nunglaikha chuak rok nunglaikha aboni bagi bobo daily omo haimang samung khlaioi borok bai mang nungui achugui loi wngma hai wngui thangka bobo aboni yagulo kheno go ten din no hingke bwrwi rok samung khlai baioi salo samung khlai bai hingke no 5টা dige kheno suti wngui nogo kifulo tei suti wngui nogo kifulmani lama o belai kheno bolong wngma bai o je chuang nungnai bini dol rok joto pal khe milioi kaisa plan khlai laikha borok no romphe lainani bagui aboni plan khlai bai mani yagulo kheno borok obo haino khlaika jefru 5টা 6টা bajioi bwrwi rok nogo thango afri keno borok romphlelai samung hamya khlailaio tei o bwrwi rok no romphlai mani yagulo bo dom kiriwi horo je norok nogo o kok rok no sawui hingke chung joto borok no pirwi rinai o kok rok no norok chungbai tongo hinui tei obo simia nini nok ni borok no bo bui bwtharnai tei nono bo bwthar khiwinai omo hai rok hinui domki riwi rohoro aboni bagui no bwrwi rok bo nogo thangui bo kebano kuno sarakya tei factory o phai bo malik rok no bo kuno sarakliya borokni dom kirimani kok rok no kirijagui aboni yagulo kheno osala rok obo haimang din salphaio obo haimang khlaio tei obo haino omo hai o bwrwi khoroksa borok je samung hamya khlaimani romphremani bwrwi lai thanga hingke obo belai kheno kok rok saya kuno borok no bo sagala belai kheno sari phai borok aboni bagi borok haino hai teisa obo hai romphrewui khlai rohoro obo hai keno borok 14 hoite 15 jon borok no bwrwi rok no obo hai ke samung hamya khlaika tei obo hai no borokni samung langka no daily no cholioi tongkha borok drink khaio tei drink khlaibai mani yagulo khe bwrwi rok no nojor hamya nasigui lama rogo bwthagui rompreo obo haimang cholioi thangka borokni din tei obo haino din cholioi thangka teisa ah jaga no factory o samung khlainai bwrwi khoroksa belai kheno naithok obo hai o bwrwi borok bai kuno kok bo saya bo bini samungo mano concentrate riwi tongo bini samungo mangno khel khaioi bwkhawarui samung khlaio phiaba bongni salandigi hingke kichaphano nasikya tei bwrwi bo belai kheno naithok tei maybe borok bini nogo nukhung kwrwini bagui masburini bagui samung khlaikana obo hai rok hinui osala rok uansukhlaikha tei salsa ronok bini gana thangui kok sanani naikha bini background rok no saimanani bagui o ronok tei bini dol je tongnai rok borok saitoklaikha bini background no saimanani bagui bini background no sap tong obo hai hinui tei bini saimankha bini ma baba tongo tei bini bufayong class 8 o pori tongnai tei bini buma bufano bo bono naikoloi charui tonio ajiui rangrok ajiui tei bono bini nokni sahara obo hai aboni bagui ni bo samunga amsa khawarui samung khlai tongo tei chwlarok ni yango hangke bo kichaphano nojor rohya tei bwrwi bo borokni ayango khel khaya obo haino bo kwrwi hingke bini poribar choliya aboni bagui bo belai kheno bini poribar bagui uansugui samung khlai tongkhaio factory o tei o chwlarok no bo borok o bwrwi saimano je bolok bwrwi bas belai kheno lerki bas hinui bwrwi rok no belai kheno loop tei satok pitok khlaio hinui saimano o bwrwi bo aboni bagui bo bini ayango khel khlai horya tei salsa obo haino daily kahaino o bwrwi bo samung rok paibai nogo thanani bagui tiyar khlaika tei obo haino 5টা 6টা dige o bo nogo thana bagui ongkhoroi ni tongmani ah jorao bo kisa late bo wngui thangka tei ah jorao je lama gana rogo truck rok tongmani factory o mal tubujaknai rok ah jorao o gari rok bo kwrwi tei chwla rok bo o je lerki bus rok abo rok simino tongbai bwrwi rok bo joto thangui paibai kha almost no aboni pore bo nogo thanani bagui ongkhoroi paikha ongkhoroi paimani ulo kheno o chwla rok belai kheno afru drink khlaijak belai kheno chuak phegui nungjak aboni ulo kheno o bwrwi no nukma bai borok pal kherom laioi bamui o factory bisingo dawai tlang thangka dawai tlangmani yagulo kheno obo haino je bwrwi agini bwrwi rok no borok je khlaio obo haino o bwrwi ni logi bo obo haino khlailaikha borok pal mililaioi pal khe factory o khoroksa ke borok mililaioi khoroksa khe romphrelaikha je swk jora borokni hawas komiya sak jora borok
masa ke rompre laikha o burui no tei borok hofung obo haike no din katok laikha tei baksa hingke phataro paharare o tei masa paikha hingke tei masa thango obo haike no borok a dino a horro katok laikha o burui no khe nogo holia tei obo haike mang borok joto muk trui laibaikha laibai mani ulo kheno phung aisuk ongkha aisugo hingke no khoroksa khorok nui bwsabai mani ulo kheno o burui no saka thani nung nogo thangsidi tei o kokrok no kebano tasadi alada burui rok no je dom kirima haino o burui no bo obo haino borok saka dom kirikha nungjori saka hingke no joto awai khlai rijaknai eba kheba viral khlai rijaknai tei nini nog ni borok rok no bo bwtharai painai no bo bwtharai painai obo hai kok saka phiaba a burui je agini burui manjakma rok hai obo kisa phano abo haiya mo belai kheno strong burui bo o burui no samani yagulo bo o burui phirok ka je norok no ang phiogya norok no tabuk police o thangui ang norok no police FIR khlainai norok masa no kebro phano phiogya norok no phasi rinai jelo janai obo hainai kaptei saka aboni ulo khana bin dolo khana mani yagulo khe mokhe onglaigela mo burui no yakarei rok hoka hingke seng bijo khlainai jalo khlainai hinai police ni jalo khlainai hinai wansuk aboni yagulo hino borok plan khlaileka o burui no mungsa ma khlaiya hingke seng joto police ni jelo se ma habbainai hinai aboni ulo kheno borok plan khlailaika o burui no bwtharai paisinai hinai hingke a jaga khoroksa sela kaisa goda kotor mana haroi o burui ni bokhorogo uklogo phan ke rekha jesa jora tolao klaiui lengui bini lama hoimeya ebekheba hama thagui thangya jora tikhe bono belai khino phan ke bui tongkha bini bokhrogo thui thangya suk jora tui abni ulo khino burui bo bini langmano sajoi pai mane ulo khe factory o je jaga tongmani factory ni ukologo kaisa jigonsa jaga tongo a jaga borok hakor khulaika o burui no phopnani bagui hakor khulai borok o burui no thikana khlailaika hakoro phobui borok nilar ke tonglaika tabo hingke kunu ungla kha hinai jeng jail ni chakki chagla kha hinai aboni ulo kheno nog ni borok kmajangma bai asa salromui bini khol rok ni hoite bo khobor malia aboni bagi police rok no sahar kate police rok naitung mani yagulo bo o burui ni kunu khobor mandia te manggathi rok bo naitugui mandia aboni ulo kheno police rok bo naituka phiaba mandia bo buho belai kheno wana jak te police rok bo tam sanai rangni jodi rang ro yahor ka hingke se naitung naitebo phiaba abo amsuk khawarei naituglia police rok bo amsuk saitoglia rang yahor ka hingke se borok naitung nai borok gorib jaba borok le rang mannai aboni bagui police rok wansaka boribo naitok jaba kharkana ta sala rok bai abo hainai phiaba bufa ke alada no bukha bini bwsajak ba borok amo haiya kono mungsasuk ongkhana ani bwsajak amo haike kharei thanglak abo hainai wansaka tei police rok bo saka koikha tabo hingke bini bwsajak kwrui wngma bai khoroksa tei bini kunu ata pata bo mandia wngma bai je buma sore hamia bini bithi bo kebo rinani kwrui kha tei rang rok kwrui wngma bai borok je rent tongui tongmani o rent ni rang rewui mania wngui o rent ni hoite bo tikhlai rohjaka tei tabo hingke borok road to se sokoi tongpaika aboni bagui je bini class 8 o pori tongnai bini bufayung o burui ni bufayung bo cha ni dokan khulungnani chengkha tei aboni koikdin ulo kheno bini buma ni bo paikha bini buma bo sori hamya wngma bai tei bithi rok thik mote mania wngma bai thuyui paikha tei bini bufa hingke bo thui paikha tei koikdin poro hingke no tabo hingke bini bufayung simi cha ni dokano samung khlai kokrok khonui manma bai bini ok sobongui kathang tongui tongku tabo hingke oronok ni 4 jon je dol factory o samung khlaina thanga hingke belai kheno bwkha kabrok bo tam hingke borok to saimano o burui no bwtharai paise thikana khlai rikha phiaba salsa thang tongmani o factory ni washroom digi thangka hingke o burui ni mang nogo hinai eba kheba o burui no a jaga o bini atmani nogo hinai belai kheno kirijago tei borok salaio o burui ba tabuk porjonto se nukjagui tongkhula bini birthday wngna rok hinai kok salaikha borok joto pal milai aboni yagulo kheno borok je 4 jon dol tongmani duskrom khlainai rok aboni
bisingo khoroksa hingke aro samung khlailia obo haino kirijagui ajagani samung khlaiya wngkui oborui thangui paikha tei bini nogo kiplai thangka tabo hingke borok khoroktam simino tongsuo tei tabuk hingke o je masa borokni 4 jon bising khoroksa parao thangui tongmani parao thangnani swkangno lamao accident wngui thwngui thui paikha tei nogo sogoilia nogo sogoi mata sogoika phiaba bini kwthui se sogoi sungo hinui saimanka o kobrokno khnaiui o 3 jon je tongnai rok belai kheno kirijak kha oboni ukologo o budni yakde wngkhana hinui tabuk hingke borok tongsigo sudu khoroktamo borok khoroksa hingke kaisa rumo thrui tongmani bo emango tamajani nukha epakiba muk thango de nukha saimania obo je manino kha bo o manino nugui ajamcha heart attack wngui ajorao no bobo bini bo dom lainani nangkha tabuk hingke tei khoroknui tongsu tabuk hingke tei khoroknui tongkho ronok tei bini dol ronok sawi khnario bini dol no oboriba ani emango bangsin nukjagui tongola phaidi jeng police o thangui jeng sawi ribainani joto kubui ko kini abrokini ronok sakandom cover de nung jelo de soknani muchung kiriya de nung jelo tongnani orno tongdi aram khe hinui kebo kono sawimani o case ba closing wngui thangka atrokni sangka ronok kunungya tamang nai tabuk to ba ke joto closing wngui thangka tabuk sakanggi tepsi mamla kotor ongnai jeng jelo sogoi tongnai aboni bai kunungya hini salaikya faidi jeng tini drink khlailainai kisa hinui borok kunui kok saulaikha aboni yagulo kheno borok horo haino haiteisa o je factory ni ukulok tongmani a jago thangui o je burino butharma jago thangui borok khorokni asugui drink khlailakha phiaba ronok hingke a jorao bindolno kubuni se khani su drink ni jagao kubiko bisana thanga hingke bo afru bise khanina naisu tabni hingke bo jodi tabo kathangman tong hangke salda police no sawui chung jelo hamnani nangnai aboni bagi ronok bo belekheno kirijaka police ni yakakna bagui bobo apro o borokno bis khaniui aboni yagulo kheno bo bis bai bo thigela khene bini bokrogo it kaisa na habui tok sari top kiui bono aro domlai riui rohorka aboni yagulo kheno o burino je phopma jagao no bono bo alada jaga kaisa bini gana no hakor khurui bono phobui paikha tei amo haike no din lai thangka 8 বছর phiaba o brini bo kunu khos khobor manliya o chalani bo je ronokni bindo ronok butharmani oboni bo kunu khos khobor manliya 8 বছর haike no lai thangka bo tei a jora kesar nogo thangui teisa suti je puru mano nogo thangui bihir busabo tongoi akoi teisa factory bo phai samung khlai phaio amo haike no bini din sal lai tongo phiaba kunu unglia kaham krungno thangka 8 বছর hingke phiaba 8 বছর wngui thangkono o buruini tabuk sipo jora kunu insaf eba kheba justice mania khu kogono tongo budok jesu pana unthu jesu bosor pana unthu batla nanai no hingke sal phaika tei afro hingke bishokorma puja khlaika tei factory o je samung sorni samung rok tongmani lohani samung rok obono kuno use khlaija gya afro use khlairia tabni hingke bishokorma puja dino jotono rest ma tongbai aboni bagui a factory o joto nilar tei ajaro bishokormani suti manibo oronok hingke nogo thanglia arono factory o tongroknani hinui mansuka tei ajago bo tinike ajago no thujinai factory o saichung hinui wansuka tei ajago bo drink khlai ajago no thunai hinui bo drink khlai bo rokokha obo haike no bo thuna thangui tongmano bisnao rokon naimani ajaro kheno o burino jebo butharmani borok 4 jon milioi o burino nukha tei kubi no nukha bini buskangko o burini mang busajak tei belekhino kirijaka o buribo afro belekhino bobo bot bini sago power tonga bai o borokno o ronokno phanke tisawui bini jadu mantro bai phataro khitaroi rohorka tei ajorao ronokbo belekhino kirijak swang nangjak phano o botno nugui belekhino kharka phiaba je jagao kharo a jaga no obroi daksa nugui reu tei kaisa jagao thangui bo belekhino lengjagui klai reikha ajorao khino obroi latha kongsana haroi bini phikungo bukha belekhino bukha tei bini phikungo thui thai phaireui bukha tei lengui thangka bo a jagao no
Lengi thangi ten dino kino bo sijaka ajarawo. Tei factory o phaiui bui rok nukha tei bui uansuka ajago masasuk sikok phai kuno mungsasuk sikok dakai phai kuno mungsasuk wngkhana hinui tei nai male o borok se khlaijak lengjak tei bono khosawui tui rok rwlaikha tei ajorao bo joto bini uklog ni kok eba kahini rok no joto sawui khwnarikha o bwrui bahai khe thwikha tei bo je bwtharmani kok rok no borok duskam khlaimani eto jera phastula joto kok no sawui khwnarikha. Aboni yagulo se o gotona anjam risio saimankha aboni yagulo se o boat bahai khe bono o fikungo bahai khe bono bwsam khlai amsike bui mankha aboni yagulo hinkhe bo jail o sogwikha tei jail o bo tabuk bosor jail katogui ma tongo tei pasi wngya to.